bakbaka na yun dalawa. Tira na. Lo. Ating abog. Here we go mga idol. Pro Open final hit. Here we go. This is the final round. For the Open production final hit. Sama dia si Ray Ray Baitit, Bandigan Brothers, Chan Pularangis, Terence Napat, Philip Bibilio. Yan. Here we go. Go! Allah! Good! La! Kinsa na, sino na-call siya? Terence Napat mga idol. Terence Napat followed by Bandigan, Philip Bibilio, Ray Ray Baitit, Chan Pularangis, Bandigan. Ala, Pro Open final. So, nangunguna si Terence Napat. Ala, 3-3 wow, Ray Ray Baitit umabot sa triple. Pro Open production. Yun, Terence Napat. Allah, grabe. Wow. Allah. Terence Napat. Ray Ray Baitit. Allah. Philip Bibilio. Bandigan, Chan Pularangis, Bandigan. Loh. Abing abog. Abog ng mga idol. Ala, Terence Napat, Ray Ray Baitit, Philip Bibilio, Bandigan, Chan Pularangis, Bandigan. Yun, Terence Napat, Ray Ray Baitit pa rin humahabol. Ala, bakbakanay. Yun, Terence Napat, Ray Ray Baitit. Ala, grabe habulan nilang dalawa. Ayun. Tignan natin dito mga idol. Table top. Allah. Ayun. Allah. Woo! Terence Napat. Ray Ray Baitit. Allah ka. Philip Bibilio. Bandigan. Chan Pularangis. Allah, grabe. Pro Open final na ni mga idol ha. Pro Open Finals dito sa 78 Maramag Town Fiesta Motocross Competition. Grabe. Ayun. Yun, Terence Napat, Ray Ray Baitit. Yun, Philip Bibilio, Bandigan, Arangis. Yun, Terence Napat. Grabe, labanan ng dalawang magkatunggali. Ayun, hala. Ayun, hala. Ito, bagan natin ito mga idol. Table top. Hala, yun. Yan, Ray Ray Baitit, Terence Napat. Hala. Be. Yun, Philip Bibilio. Allah. Tirada Ray Ray.
Ang tao naka-green, ay kay Ray, doy kontra. Oh, Sabi, ito ba to? di mabibo. Oh. Wala. Ayun. Sino nung muna? Terence Napat. Laka. Ray Baiti. Tumabol. Laka. Ayun. Terence Napat. Table top mga idol. Table top. Wala. Layo kayo. Yara. Terence Napat. Ray Baiti. Wala. Ayun. Simulang lumabas. Terence Napat. Bandigan. Yun, Terence Napat. Ray Baitit. Tara. Pila. Pila. Laka. Lalong lumalapit si Ray Baitit. Tignan natin dito. Wala. Ayun. Laka. Padail ra. Natin. Ugod. Ala. Ito. Grabe yung dalawa. Woo! Grabe. Bakbaka na yung first second. Terence Napat, Ray Baitit. Ito. Philip Bibilio, John Pularanges. Philip Bibilio, John Pularangis. Ayan. Yun, Terence Napat, Ray. Allah. Woo! Be. Allah. Ayun. Grabe. Sinang lumupiyad. Allah. Terence Napat, Ray Baitit. Grabe. Wala. Terence Napat. Grabe yung rivalry nila mga idol. Tuwara. Birada. Diri. Grabe. Yun. Idol. Ala, bakbaka na yun dalawa. Birada. Grabe. San Pularangis. Ala, yun yung dalawa. Grabe. Natin Terence Napat. Grabe exhibition. Exhibition na lang dol. Terence Napat. Baka na yung second at saka third. Ala Philip. Yun, nakuha na ni John Pularangis. Ito. Yun, Terence Napat. Pira yun. Isang pagkakamali lang mga idol. Itong rivalry na naman dito. Taon Fiesta. Ito, John Pularangis. Third. Philip Bibilio. Fourth. Yun. Laka. Yun. John Pular. Philip Bibilio. Terence Napat. Ray Baitit. Allah. Allah.
parang nakuha. Tingnan natin. Last na naman to. Ayun, Terence Napat. Terence Napat mga idol. Terence Napat pa rin nangunguna. Nabawi, Nabawi. Ala, Terence Napat. Grabe yung bakbakana yung dalawa. Woo! Ayaw pawat. Dito. La. Yun, Terence Napat. Yun, panalo. Terence Napat, second. Ray Baitit. Grabe. Woo! Ray Baitit, second. Panalo po si Terence Napat sa Pro Open Final. Ayun.